guys, jumpa lagi dengan aku. Sekarang aku pengen ngasih tahu squishy how dari squishy how kelapa gading. Nah, tapi kalian sebelum kalian lihat video ini jangan lupa subscribe dulu ya. Subscribe, like, comment, and share. Oke, mari sekarang kita mulai. Let's get started. Nah, jadi yang pertama aku ada squishy kue cookies ini. Slow and rising. Benar kan? Jika kalian kelihatannya kan, kalau dari kamera kan kelihatannya nggak slow. Kalau dibuka slow. Oke, sekarang kita buka. Nah, ini udah kebuka ya. Slow and so easy. Ini ada gantungan kunci, jadi buat di motor bisa atau di tas. Jadi ini aku ini aja. Next, selanjutnya aku ada squishy kura-kura. Ini slow and so easy. Jika kalian kelihatannya dari tunggal itu, kita buka aja. Nggak usah deh. Ini udah agak crack loh, udah crack. Udah agak crack dikit. Itu squishy favorit aku karena aku suka warna biru. Next, selanjutnya aku ada squishy kayaknya sih kira-kira ini squishy-nya kue cookies. Yes. Jadi ini dia. Ini ada original opening packaging. Ini juga ya, ini original opening packaging. Jadi ini juga slow and so easy. Jadi kayaknya ini tuh kayak kelihatan nggak slow, tapi kalau lihat aslinya pasti slow. Jadi ini kenapa nggak aku buka, karena itu squishy how dan juga di strap sama abangnya, jadi nggak berani buka. Next, selanjutnya aku ada squishy ice cream. Ini tuh kayak es krim yang baru dimakan, jadi asalnya begini bentuk. Ini warna pink. Jadi di sini ada gantungan kuncinya. Ini slow and so easy. Dia tuh kayak kalau dari itu nggak kelihatan slow, gara-gara dia itu di plastik. Next, selanjutnya aku ada squishy kura-kura juga. Slow. Ini kayak warna bonek ya. Ini dia opening packagingnya. Ada gantungan kunci juga. Next, selanjutnya aku ada squishy, yaitu squishy kayak semacam bakpao lah. Kayak squishy bakpao. Bagus ya. Ini ada gantungan kunci keluar. Nah, ini slow. Nah, next selanjutnya aku ada ini, itu squishy udang. Slow and soft. Slow and soft. Jadi bagus banget. Itu suka aku kak. Ini tuh aku suka karena dia itu slow banget, slow and soft. So easy.
And selanjutnya ini tuh squishy favorit aku. Jadi aku tuh suka banget sama squishy yang warnanya biru dan merah, karena itu bagus ya. Jadi kalau warna biru kan contohnya kayak ada squishy lumba-lumba apa gitu banyak. Kalau merah kan ada squishy strawberry dan juga warna pink. Jadi aku itu sukanya itu kayak strawberry beneran itu ini. Dia strawberry itu slow banget. Nggak ada gantungan kunci. Dia cuma buat mainan dah. Nah, oke, video aku squishy haul aku cuman ini aja. Terima kasih ya yang sudah subscribe, like, comment, and share, dan juga kasih tahu ke teman-teman yang lain jika dia belum tahu channel aku. Oke, ini aja channel aku. Terima kasih, dadah.